Ndiyalibulisa, igama lam ndinguAfikile, nditishala yeCAT. Siqalile ke ngesiqalo sikaCAT kwividiyo yethu yokuqala, yesibini ke lena sizoqhubeka ngezifundo zethu. Into emandiyitsho into yoba asizuba specific ngegrade esizoyenza, ndizomane ndizenze ezi videos. Ndizazidibanisa ii-concepts zika-grade 11 nezika-grade 12. So namhlanje into esizoyenza kujonga ii-tables. Sizawujonga i-table header, sijonge i-table data, i-table row, sijonge i-row span ne-call span. Then siselapho sizawube sesijonga mhlawumbi nee-ordered lists nee-unordered lists if ixesha lethu liyasivumela. So ndingachithanga ixesha kakhulu, masiqale ividiyo yethu. Namhlanje andizusebenzisa uNotepad++, ndisebenzisa uSublime Text, ndisebenzisa enye laptop namhlanje. So kuba ke nizobhala ii-exams ngoNotepad++, ndiyacebisa uba niqhubeke nisebenzisa yena enzela uba niqhele usebenzisa yena. So into endizawuqala ngoyenza kuseyiva le file. Ndizayiseyiva kwi-desktop yam as tables.html. Okay, then izawuthi seyikhona. Then eyesibini into ndithathe la tables.html, ndizomfaka apha so that sikwazi uba siyibone xa ndisenza into kweli sizokwazi uba siyibone live ngapha kweli cala. So ndizaqala nge-HTML, nge-structure sika-HTML. Alright, so nasi i-structure sethu sika-HTML. Then ndiyinike igama le-tab as tables. Sizayibona uba iyatshintsha ibe ngu-tables i-tab yethu lena kwi-browser. So xa sigqiba apho sizongena kwibhodi senze i-table, sibe ne-table yethu, and i-table yethu izoba ne-table rows ne-table columns. Alright, so into endifuna uyenza kucacisa ngokuba i-row ne-column zihamba njani in case kube khona abantu mhlawumbi abangacacelwanga. So into endizawuyenza mandiyidrowishe apha. So i-row ihamba, ndisayidrowisha ke apha offline, so nindixolele. So xa apho nibona khona u-R niyazi uba yi-row apha. So column is down, row is this way. Okay, so now i-row, nansi i-row usuka ngapha uya kweli cala. So from left to right i-row, then i-column kukusuka phezulu uya ezantsi. So i-column number 1, column number 2, column number 3. So xa siyijonga ngapha i-record lena, so i-row ngapha beyi-column uya ezantsi. Okay, so into esizoyenza sizawuvula ke ngoku i-row yokuqala. So nantsi i-row yokuqala. So apha kule row yokuqala sizoba njengoba u-TR uthetha for table row. So yi-row yokuqala lena, and then let's say apha ngaphakathi kule row izoba yi-table header. Okay, then let's say le table header izoba ne-ID, lento yethu lento kula row, kula column yethu u-column number 1 lona, i-heading ka-column number 1. Then senze enye table header, sithi name, senze eyesithathu sithi surname. Okay, so u-column number 1, uname ngu-column number 2, usurname ngu-column number 3. So masijonge ngokuba isifezela kanjani. Sizabona uba
nango column number 1, column number 2, column number 3, but siyabona ba ayina lines njenge-table esiqhelileyo. So sizoyinika i-border ke ngoku i-table yethu, sizoyinika i-border of 1 pixel, and then nansi ke ngoku sayibona ba izoba nee-lines. So siyabona ba i-border yethu ye-table nansiyana, then i-cell nganye ine-border yayo nayo of 1 pixel. Okay, so niyabona yi-row yethu lena. So into endizawuyenza mandibhale apha mhlawumbi i-comment ndithi row number 1. Okay, mhlawumbi mandisole ndithi mandenze kanje akhona row 1. Okay, so refresh ngapha yam. So i-comment, xa senza i-comment sifuna into xa ubhala i-code kufuneka umane ubhala ii-comments xa ufuna i-code yakho ba umntu ozoyifunda ayazi ba yintoni lena ubuyenza. So that kungako ke ba ndifake i-comment phaya, just so that umntu onoze azofunda le code ayazi uba intoni ibisenzeka. Sorry, bendifuna nje ucima ii-pages engazisebenzisiyo because ii-resources zam itya iprocessor yam le nto. Okay, then i-row yokuqala leyana, then sizakwenza i-row yesibini. Alright, now i-row yesibini kulapho ke ngoku sizo-edisha i-information yethu uba i-ID yomntu wokuqala ithini, igama lomntu wokuqala lithini, i-surname lomntu wokuqala lithini. So now sizawuthi ke ngoku njengoba uzayibona uba i-table header lena. Now xa sikwi-row yesibini sizawuthi ke ngoku table data, sizawuthi 1 table data afikile, table data sikhwebu, then i-table data yokugqibela ibe ngu-row 2. Okay, so save. Yabona, now into sizayibona into yoba kulena i-table header, xa i-table header iyenze ibe bold, awuzibona kakuhle ke ngoku, iphinde yenze ibe se-center lena. So masijonge uba xa sinothi asiyenze ibe le row masithi nayo i-width. Okay, ayinayo i-table row i-width. Okay, into masiyenze into yoba masenze le table ibe nkulu, sayinika i-width sathi mayibe yi-500. So okay, now siyayibona kakuhle into endifuna siyibone. Yabona i-ID xa i-table header iyenze ibe bold, iphinde iyenze ibe centered. Xa i-table data ayibikho centered, iba left aligned. Iba center aligned xa i-table header, iba left aligned xa i-table row, xa i-table data. So just ukuba siyicacele kuloo ndawo. So ndiza kwenza ezinye ke ngoku yokugqibela, mandiyikope lena. So 2 asithi kanje. Okay, then row number 3. Okay, if ndiyeza there it is. If ke ngoku bendifuna nazo ezi ba mazibe centered okwazo, ndingakwazi ba ndithi align, ndithi center. So izo-aligna zonke, izo-aligna sorry, yabona izo-aligna yonke yonke i-content yale table row. If ndenze umzekelo nathi align kulena kuphela, nathi center, izo-aligna lo number 2 kuphela. Yabona,
ayizo-aligna yonke lento. So if ndifuna uyi-aligna yonke ezi nkcukacha zalo mntu, funeka ndi-aligne apha u-row 2 wonke, yabona. So row 1, row 2, row 3. Okay, so that is table header, table row, table header, and then i-table data. yohluke kanjalo zonke ezi zinto. Now into endizafuna uyenza ke ngoku into yoba ndifuna uzinika ii-colors ezi-different. Okay, but before ndenze loo nto khona mandicacise, mandenze ibe ne-width ne-height ye-500. Okay, so nantso ibe ne-height ye-500 ne-width ye-500. Alright, then if bendifuna instead endaweni yoba ndifake le alignment ndiyifake apha kwi-row nganye, kuba ndiyafuna ndiyifake kule row, ndiyafuna ndiyifake kule row, ndiyifake kule row, zonke ii-rows, bendinokwazi uba ndivele no, sorry, no, ndiyaphosisa, sorry. Into endifuna uyithetha into yoba ndiyakwazi uba nayo i-table yam ndiyi-align to i-center, iza-aligna kwi-center ye-page. Nantso into bendiyithetha, no. So please don't mind le nto yoba ndiyithetha uba uyisuse apha lo-align. So if ndifuna u-aligna i-center, i-table yam to i-center, ndiyakwazi uba ndifake u-align phaa kwi-code lena ka-table. Then kwalapha kwi-table ndiyakwazi uba nditshintshe i-border color, asithi ibe ngu-red, yabona. So ibhoda yethu, zonke ii-borders zethu zizawuba ngu-red. And then we can also sifake cell spacing, i-cell spacing yethu masithi ngu-5. Alright, now jonga i-cell, ujonge ne-distance, i-gap between ii-cells ezi, Now if ndenze i-cell spacing yenza loo nto uba kube khona isikhewu apha phakathi kwee-cells zethu. If masithi ebe ngu-10, yabona. So yenza izikhewu apha phakathi kwee-cells zethu. If then okugqibela ndingathi cell padding, okay, cell padding, sibone uba i-cell padding yona yenza ntoni, yabona. So i-cell padding into iyenze yona enze masiyibone kakuhle. Okay, so i-cell padding into iyenze yona inika i-space enzela uba le nto ilapha, i-information yakho ibe ne-space enaso between yona nomphakathi we-cell. So le distance isuka apho uya phaa, le distance isuka apho uya ngasentla, distance isuka apho uya ezantsi, distance isuka apho uya ngase-left, yabona. So if ndithe mayibe ngu-10, so iyayinwenwisa enzela uba i-distance yosuka apha kumbhalo uyotsho apho iqala khona i-cell yakho. So that is cell padding. I-cell spacing yona ifaka i-space, isikhewu phakathi kwee-cells zakho. I-cell padding ifaka isikhewu phakathi kwe-information ekwi-cell yakho ne-border ye-cell yakho. Alright, so into sizawuyenza singakwazi uba sifake ii-colors, mhlawumbi masithi apha, masithi BG color, sithi ngu-red, apha BG color ibe ngu-yellow,
BG ibe ngu-green, then BG ibe ngu-purple mhlawumbe. Okay. So xa sijonga ii-colours zethu naziya zijikile, so uyakwazi uba utshintshe i-colour yelento yee-cell zakho. Now masijonge uba ungakwazi uba utshintshe i-colour ye-row yakho yonke na. Sibone uba kuzokwenzeka ntoni. Uyabona, so if ubufuna zonke ezi zibe yi-colour eyi-1, uyakwazi ukwenza kanjalo uba uvele uyitshintshe phaa kwi-table row yakho. So masenze kanjalo, lena sithi mayibe ngu-yellow, then lena ibe ngu-red, lena isezantsi, then masithi lena ngu-brown. So uyabona ngokuba ndiyakwazi uba nditshintshe i-colour ye-row yonke okanye nditshintshe i-colour ye-cell nganye. Okay, so enye into yokugqibela ke ngoku into yoba ndizokwenza i-row span ne-call span. So phaa phezulu ndifuna ufaka i-row enter, then ndifake ne-table data, ndifake i-table data. Okay, le table data yethu izawuba yi-row span, masenze ibe ngu-4, ndizayicacisa ngoku. I-background colour yayo ibe masithi green, then masithi align center. Okay, yabona, then into eyenzekayo ke ngoku into yoba masithi mhlawumbi 3. Okay, masiyeke phaa eku-4. Alright, so into eyenzayo into yoba xa sisithi row span, okay, sithi i-row yethu mayenze i-row or take this, ile nto mayenze i-block ezoba zii-row eziyi-4. So 1, 2, 3, 4. So ispana over ii-rows eziyi-4. Okay, that is i-row span izospana over ii-rows eziyi-4. Nazi ii-rows zethu 1, 2, 3, 4. And then masithathe ke ngoku senze enye i-tr, apha kule tr sibe ne-td, apha kule td sithi call span. Le call span yethu yona mayibe ngu-3, i-background colour yayo mayibe ngu okay, sithi purple, then ndithi align center. Okay, now siyabona ngokuba i-call span yethu nantsiya it's 3 columns. Masiyenze ke ngoku ibe asithe 4, sorry, asithe 4, then asithe 5. You see 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. So it spans over 1, 2, 3, 4, 5 columns. A row 1, 2, 3, 4, 5 columns, 5 rows. All right, so singathi masithi apha sifake i-text uba bottom, sithi apha left. Okay, so ibe njeyana i-table yethu. Alright, so if sifuna mhlawumbi uyibona kakuhle le code yethu nantsiya.
nansi code yethu if sifuna uyibona kakuhle. So into esiyenzileyo, sine-table ene-border engu-1 pixel, sine-width of 500 by 500, ne-height aligned center, ine-border color, ine-cell spacing. If siyafuna singabhala pha, masenze ibe ne-H1, masithi making tables with HTML. Okay, then sibe nomgca pha. Okay, then sibone ba nansiya. So masithi align center nayo. Okay, then there we are. All right, so sifike, I think ixesha lisibethile, masingayenzi i-ordered list, sizakwenza enye video yazo. So sifike ekugqibeleni kwevideo yethu. Apha senze i-table, sayinika i-border, and then sayinika i-width of 1 pixel, and then senza i-cells, senza i-row span ne-call span. Sabonisa ba i-call span it takes ilento i-column width, and then i-row span it takes i-row width, ilento the length ye-rows esinazo. So sabona ne-table header, ba i-table header yohlukile kwi-table data, ngento yoba yona i-table header ifika say kwi-center, i-table data yona ifika i-alignwe to the left. Siyatshintsha ne-colors ze-cells zethu. So ivideo yethu yanamhlanje ifike esiphelweni. So yeah, if ukhona umuntu onombuzo ungandibuza kwi-comment section below. Till next time, ndiyabulela ngoba niyibukele le video.